Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Hás goríyore zin Rohingyar átiyar dóijje de fathi tinnúa asé, endilla tará tinnúar babote ehón tarár torfóttun ham goríbolla kucíc gorér hoódde inor babote, ar diba niki ARSA adda Mog bagir dormiyanit Arkanor zominor bútore mukabela ókkol goto hailla yó soillé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Aijja 5 tarík Jun 2025, aijjar hóboror mari, 4 tarík Jun 2025 or din binna 7 baze ziyán niki Mongdur uttore Tulatuli buli hoiyóre asé, Bormisor mari Minji buli hoiyóre hoó, yíanot zin Mog bagi asé, itará loiyóre Rohingyar Freedom Fighter ARSA loiyóre endilla zobordost uggúa mukabela óiye, aijjó foijjonto solat asé buli hoiyóre yó zibá Arkan Press Network asé de, ibár mari leikké de yíanore zana giyé. Aró news ibár mari lekédde Ustad Khaledor information diya mutabek zin Mog bagi terrorist asé, itaráre añárar torfóttun hámla goijjé de héçe 25 zon foijjonto moijjé, baade 20 zon foijjonto zohóm óiye, ar kessú taráre dóri faijjé, ar endilla becá-becí saman ókkol taráttun faa giyé buli hoiyóre leikké de yíanore dahá giyé. Ar zin niki ground operationor zimmadar Ustad Khaled asé, ibár torfóttun hoódde zin ARSAr báiyain ókkol asé, itará hás goríyore Mog bagi táke de zaga hínore gul gorí gíriyore becá-becí hámla ókkol gorónor zoriya tará becá-becí nuksanit asé, ar endilla tará yó wafes juab diyé de héçe ARSAr bái uggúa cóhid óiye, ar zibá niki ARSAr bái cóhid óiye, ibálla mogferotolla buliyóre hás gorí, ibálla buliyóre dua goríba buli acá gorír. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baade zin niki Mog bagir hélaf héndilla action zibá niki asé, ibá lagatar solat tákibo. Ar pablik ókkolore héndilla dorhás gorédde, zin Mog terrorist ókkol asé, itaráre huraf ókkol baade saya ar honó modot héndilla zin doódde asé, inore joldittú joldi pablike tíya gorái felo. Ar zin niki terrorist ókkol asé, itaráre héndilla modot goríyore, háfore dud hábaiyore, héndilla dhoóñr gorí ódde tuáñráre fuzan hoóribo gadi, héndilla tuáñráre taráre modot gorór bar, héndilla tará fara fara aiyóre taráttu modotor zettót mare adot ói giyé goi, fara mare aái aiyóre tuáñráre hár ekkada suñí feler ar tuáñráre zulum ottasari ókkol gorér, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar zin niki héndilla larái óiye, inor fura detail or sáte operationor héndilla video loiyóre joldittú joldi ARSAr torfóttun bair gorí dibo buli hoiyóre Arkan Press Network or mari leikké de dahá giyé. Ar zin niki héndilla Rohingya ókkol asé, itará ehón kemor mare Bangladeshi ókkole tarár hélaf héndilla uddá ókkol hoódde yíanolla buliyóre Rohingyar noujuwan ókkole hoódde, ó Rohingyar youth ókkol, tuáñrattún ze kessú sur gorí felaiyé, hín wafes loibolla toiyar ói zogói. Zin Rohingyar youth ókkol asó, hín beggín tuáñra nizor sukóre kúlo. Zin niki hók hotá asé, hók ham asé, hín tita, hín ducmoni goré, hínor hélaf. Yíanolla buliyóre añáráre héndilla beizzoti gorédde, añára honó hotá golti goijjí de yíanolla no. Añára power sára, yáni bol sára, cókti sára komzur boni táki de yíanolla añáráre beizzoti gorédde, yían duniyar ekkán niyom boni giyé goi, yíanolla buliyóre. Ehón oinno maincé añáráre ehón Israil loiyóre taalukat gorér, Israil loi fuan gorér, añára Israil buli hoór, ar añára héndilla kobza goríya buli hoór, añára honikka kobza yó goijjí de nái, añárar zomin ó aró hárái félai de asé, honikkaré maijjí de yó nái, kintu añára gór sára ar bol sára óiye de yíanolla buliyóre añáráre mone hoódde yían ói, héndilla zin niki Yuhudi ókkol asé Israili, itará loiyóre añára loi fuan gorér. Yiánolla hás goríyoré ze niki Rohingya koum endilla bola zuri zomin hárai félaiye, añára refugee boni giyói. Yiánolla bóliyoré añárar hélaf de mone hoó yián tará hoi farer. Yiánolla bóliyoré añárar ze niki koum asé iínoré, zentará niki musolmanoré bom marer, hítarar fuan gorer mani añárar uore ítarattú biccác fura nái. Ar añárar zomin, añárar thon, ze niki fara accíl iínoré furai de félaiye. Kintu tará añáráre, añára furai diye buli hoiyóre añárar uore elzam lagar. Ar añárar bafma ziín niki bái boinan ziín niki endilla rep goijjé añárar fuaindóre oinomma furai diye fara ókkol milaiyóre endilla mebottú dahá zai félaiye, kintu añára komzur óiye de hísabe, nizam óiye de hísabe añárar uore edún elzam lagai farer. Añára hás goríyoré ziín niki musolman bái boinan asó, iín beggúne añáráre ki gorér, inkar gorér, ar tarár endilla goddari dahár, pawar dahár, ar ziín niki zatiyoti dórmor ulda asé de, itará loiyóre compare gorér, honó hoda nogoilleyó, tará nizoré nize endilla dhoóñr buzíyoré, añárar duk dorodoré aró moris doli der fanor, ar añára diyan niki no báfi, yiánor uzu añáráre endilla gorér, ar ziín niki Yohudi musolmanor ducmon asé, itará loiyóre añára loi compare gorér. Yiánolla añára hás goríyoré Rohingya koum, añára musolman, añára zohóm háiya, añára ar zonoré zohóm doiya no. Añára nizoré nize hás goríyoré sual gorí, ze niki añára endilla beizzoti kiyólla óidde, añáráre kiyólla endilla naforoti gorí hoódde kiyólla hoilé, añára siñça sitta ói giyói, añára nizam mari táikki, añára endilla añárar abasóre añára no tulí, añárar hókolla añára no lorir, yiánolla bóliyoré. Ze manúic óiye niki hár ekkada zomin hárai félaiye, hítarare honóttommare no fora fán endilla ekkada ham gorá foribó, nizor hókolla, nizor azadilla bóliyoré, endilla larái goríyoré lodde óite gile duniyaiye no foraibó, honíkka inkar goríyo hotá hoibolla cókti no táibo. Eén hoiyóre yó endilla Rohingyar youth ókkolor torfóttu no hoó. Ehá, zibá niki RSO buli hoiyóre asé, Rohingya Solidarity Organization, tarár torfóttu ekkada statement niyalaiye buli hoiyóre, zibá niki yar age Nobi Husonor nam diyoré endilla Facebook page salaitó, ehón ibáre Al Jazeera Rohingya News TV buli hoiyóre nam bodoli diye, ibá mare lekédde, ó Rohingya bái boináin, añára endilla critical hálot mare history, añára history mare critical hálot loiyóre samna gorídde ehón, añára Rohingya ziín niki endilla refugee camp ot mare báfi báfi boi tákir, añárar muúmot zindigi ziín niki asé, iín báfi báfi boi tákir de óite gile honóttommare hál no óibo, ar faibar rasta no táibo. Yiánolla añárattú no fora foribó, añárar zominoré ziín niki Arkanot mare Bormar bútore. Ar añárar óiye de zomin, añárar bada dinna mirasi zaga, ar añárar hókor zaga óilde Arkan, ziyán niki añára wafes izzotor sáte furafuri hók faiyóre zaibolla sai. Ar ziyán niki ehón Arkanor hálot asé, iíno hálot beca beci betala, ziín Mog bagi asé, itará zaga híinoré kobza gorónor baade añárar zaga zomin ze kessú asé, iínoré endilla zulum gorí goríyoré hári loi féler, ar kobza gorér, ar añára koumor uore zulum gorér, ar híanolla bóliyoré Arkanot mare cántir sáte wafes zonor honó ekkada rasta nái, kintu añárar moksod, añárar zomin, añárar hók, añárar iman, iínor uore raká foribó. Ar añára ziín niki Rohingya koum así, itará endilla bordac goríya, ar kintu yíanoré bordac goríbar sóiyi thaim ekkada asé. Historiye añáráre deháibo de, onnán hoilé añára hókkor hélaf, nahókkor mare honóttommare théng no diyum, hókkolla bóliyoré zan diyum buli hoóde yíanoré historir mare dahá foribó. Ehón thaim aigiyé goi de añárattún thámoibolla, añárattún endilla koumor fúañti mili zuliyoré añárar hók ziín niki asé, ziín añárar asé, añára tula félai, iín óilde añárattún wafes lowa foribó. Ar yián óilde Rohingyar reality, ar yiánottú honíkka suk kaçiyóre honíkka zai no faribó. Añárattún toiyari gorá foribó, añárar hókkolla bóliyoré, añárar insáfolla bóliyoré, añárar górbarilla bóliyoré, añárattú larái gorá foribó. Bos bana iín military larái no, iín insáfor larái, baade izzotor larái, hókkor larái, ziín niki añárar aibó de generation ziín niki asé, itará fókoror sáte hoi fare fán, osóde añára ehón zodi no gorí de óite gile, ar ekkada endilla mouka añárar torfóttu no faiyum, ar añára uggúa duniyar mare forai félaiye manúic boni zaiyum boi. Yiánolla añára zedún niki Rohingyar youth ókkol, maain, bóinain, murubbi ókkol zedún niki asé, iín beggín tuáñra abas tulí ar támoiyóre aiyó, ar yián beggínottún zana foribó, ar zibá niki movement azadir odda wafes zaibar asé, ibár mazé fottí zonottú participate gora foribó. RSO ye hás goríyore hámica Rohingyar fúañti tákibo, ar tuáñrar hókolla baade Arkanor mazé zaibar endilla ekkán rastar mazé fúañti así, ar añárar ahéri sófor óilde Arkan, ziyán niki Bormar mazé asé, añárattú hámaka wafes za foribó, añára zaiyum, ar añárattún iín mili zuliyóre, kurbani diyóre, ar fáisala goríyum de ziín niki wafes juab diyóre. En hoiyóre endilla RSO torfóttun endilla elan ókkol gorér kiyólla, uçé bútore tará, uitará ARSA torfóttun larái gorér, itará ki nizam mari táibo né, itará yó honó hotá hoói de deriya. Baade endilla ziín niki ARA, Arkan Rohingya Army, Nobi Usa Hakur zibá niki group asé, ibár torfóttun hotá 31 tarík May 2025 tarík loiyóre, uggúa dui lombor commander hoór, ibár nam ó nohoór, Shi buli hoiyóre leikké. Toi ibár torfóttun endilla emotional hotá ókkol hoiyé, añárattún endilla nizam mari táile noóibo, añárar uore ziín niki zulum óiye, ar din bodin zulum gorát asé, iínoré bordac gorí nizam mari tákile noóibo, añárattú iínor mazé juab diya foribó, en hoiyóre tarár torfóttun hoór. Yíanolla añárattún ham gorá foredde óite gile mili zuliyóre gorí, ar aiyó añárar loi milogái, añárar loi miliyóre añára endilla Arkanor zominolla buliyóre ham gorí zai, en hoiyóre endilla Nobi Usa group or torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Eha, eçé murubbi ókkole hoódde, ze niki Nobi Usa group or torfóttun dawot der. Dawot der de hín tuáñra Bangladecóttu táiyore zodi dawot dódde óite gile keéngorí aitam? Ze niki Arkanor zominor bútore asé ítara hoódde, ham gorá foredde Arkanot, hók luwa foredde Arkanot, azadi luwa foredde Arkanot, ar zulum goredde Arkanot, hé hísafe Arkanot asé de ítarar loi aiyóre mili zuliyóre ham gorá foredde né naki Bangladecót táiyore abas tuliyóre hoódde ítarar éçe arekbar Bormáttu wafes zai Bangladecót zai dola óiyore mila foredde yían hotá yó sual gorér hás goríyore murubbi ókkol. Kiyólla, sen tará zominor mazé, groundor bútore, murar zukore, héndilla hábaiyore mehénnot gorér. Ítarar héçe zaiyore, yáto ítarar loi mili nofaillé ar mikkáttu zai héndilla zalem ókkolor hélaf larái goríbo de na zani. Muráttu táiyore abas di diyore héndilla ziín niki ham gorér, ibá loiyore honó tom mare noóibo. Ar aiccá tuáñrattú yó larái goríbolla azzu lagedde ri, azzu lagile Arkanor zominor mazé aiyó, aiyóre tuáñrar ziyán niki moksód asé yíanoré fura goró. Bangladecór muráttu táiyore tuáñra guzorile honó tom mare Moge nodhoraibo, ar héttu tái guli mailleyó Mogor gaa mare noforibó de yíanolla tuáñrattún hók lagedde óite gile, Arkanor mare dórmore kaim raká foredde óite gile, Rohingya koumor zaga zomin ziín asé iínoré wafes luwa foredde óite gile, ar nainsafi óiye de híinor insaf luwa foredde óite gile, beggín Arkanor bútottun loi faribá de, baáttu loi nofaribá. Yíanolla zettú luwa fore eçé aiyó, eçé aiyóre mili zuliyóre ham goró gái, en hoiyóre yó endilla Arkanor bútore asé de Rohingya ókkolor torfóttun hoór, ar ziín niki kemor mare baccái goríbolla, hókumot goríbolla, ar nize dhoóñr hoibolla, ar ítara boucá goríyore endilla tablet ókkol besa kina goríbar, power ókkol hásil goríbolla buliyóre zodi tuáñra goródde óite gile honó tom mare noóibo. Eha ziín niki RSO torfóttun endilla dawot dedde íba mani, ziín Rohingyar kemp ókkol asé, héttun Rohingyar fuain ziín nojuwan ókkol asé, ítara hoódde, añáráre RSO torfóttun dawot dedde ri añára zaiyum. Kintu tará zaibo né nozaibó, taráttun zaiyóre agottún dahá foribó, tará larái gorédde óite gile añára yó tará loi miliyum. Kintu tará añáráre loiyóre larái goríbolla kucíc gorédde hondilla hoilé, tará nozaibó, ódde tará toiyari gorát tákibo, añáráre 8-10 din training diyóre añáráre foóñsaibo, añára goríyum, yáni taráttun héddur hímmot nái, tará zaiyóre mukabela gorí nofaribó. Endilla zene naki tará bos bana toiyari gorír, aiyó training dogái, nozor kiya, yián hotá yó nuaiyér, tuáñrar fúañti añára goríyum en hoó tará. Kintu zin training de híinoré de beça furan din asé, iín íka no za. Kiyólla ítarattún lorair experience beci óibo de hísabe tarattún zaiyóre rasta tor torika beggín híin furan híinottún rasta gorá foribó, iínoré fúañti fúañti banaiyó foribó buli hoiyóre endilla Rohingya koum zin niki kemot youth ókkol asé, ítarar torfóttun hoór. Ehá ekzonoré ekzone argument gorí goríyóre tui gom no, tui hóraf, tui lorai no goríbi, tui endilla goríbi de, koum bisibi de, en goríbile endilla hoilé ki Rohingya koumor azadi faiba? Honótton no faiba. Nizor borai, nizor bouca gora, nizor sit hárahári diya zin asé, iín eddikka eri koumolla buliyóre, sóiyi torika loiyóre, nizottún ekkada homi óiliyo, mili zuliyóre, Arkanor zominor mazé zaiyóre zodi ham goró de gile, tuáñre yó honikka hóraf no hoibó, tuñí yó Ruáingga, ARU yó Ruáingga, baade Islami Mahaz yó Ruáingga, RSO yó Ruáingga, ARSA yó Ruáingga, beggúne Ruáinggalla ham goródde de gile mili zuliyóre goríba buli acá gorí. Zendilla ARSA ye aijja endilla mariyóre ek dhákottú maijjé, onorá bái endi zodi modot zaiyóre arek dhákottú Mog bagir fathi ar hodúnore maitta buliyóre endilla ziín niki báiyain ókkol asé tará dillan hottór óito yiánoré báfi saiba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé wadaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.